Di sebuah kerajaan yang tiada tandingannya, berdirilah istana Nabi Sulaiman yang megah dan penuh keagungan. Bukan sekadar bangunan, ia adalah pusat pemerintahan di mana seorang raja yang bijaksana memimpin pasukan yang luar biasa. Pasukan ini terdiri daripada barisan manusia yang gagah perkasa, kaum jin yang tunduk di bawah perintahnya, serta kawanan hayuan dari pelbagai spesies yang setia berkhidmat. Di tengah-tengah singgasananya yang berkilauan, Nabi Sulaiman duduk dengan penuh wibawa, memancarkan kebijaksanaan yang dikurniakan Allah kepadanya. Kerajaannya adalah bukti kekuasaan Allah yang melampaui batas pemikiran manusia, sebuah anugerah yang dijaga dengan penuh rasa syukur dan tanggung jawab. Pada suatu hari yang cerah, ketika Nabi Sulaiman sedang memeriksa barisan pasukannya, seekor burung harhad tiba-tiba muncul dengan berita penting. Dengan penuh hormat, Harhad melaporkan tentang sebuah kerajaan yang jauh di negeri Saba. Kerajaan itu diperintah oleh seorang ratu bernama Balkis, dan rakyatnya menyembah matahari, bukannya Allah yang Maha Esa. Mendengar laporan tersebut, Nabi Sulaiman tidak terus menghukum, sebaliknya beliau menunjukkan kebijaksanaannya. Dengan tenang, beliau menulis sepucuk surat, menyeru Ratu Balkis dan kaumnya untuk menyembah Allah. Surat itu kemudiannya dibawa terbang oleh Harhad, melintasi padang pasir dan lembah menuju ke istana Saba. Apabila Ratu Balkis menerima dan membaca surat tersebut, hatinya berbelah bahagi. Setelah berbincang dengan para pembesarnya, beliau mengambil keputusan yang berani, yaitu untuk mengunjungi sendiri Nabi Sulaiman bagi melihat kebenaran seruannya. Ketika berita kedatangan Ratu Balkis sampai ke telinga Nabi Sulaiman, Baginda merancang sesuatu yang akan membuktikan kekuasaan Allah. Baginda bertanya kepada pasukannya, siapakah di antara kamu yang sanggup membawa singgasananya ke sini sebelum dia dan pengiringnya tiba dalam keadaan berserah diri? Tampil ke hadapan, seorang jin ifrit yang gagah menawarkan diri untuk membawa singgasana itu sebelum Nabi Sulaiman sempat berdiri dari tempat duduknya. Namun, seorang hamba Allah yang memiliki ilmu daripada kitab suci berkata bahwa dia mampu melakukannya dalam sekelip mata sahaja. Dengan izin Allah, singgasana Ratu Balkis yang gagah itu terpindah dari Saba ke istana Nabi Sulaiman dalam sekelip mata. Apabila Ratu Balkis tiba, alangkah terkejutnya dia melihat singgasananya sudah berada di situ. Kekagumannya memuncak apabila dia diminta berjalan di atas sebuah lantai istana yang diperbuat daripada kaca jernih, yang di bawahnya mengalir air. Disangkanya ia adalah kolam air, lalu disingkapnya kainnya, namun ternyata ia hanyalah lantai kaca yang menakjubkan. Di sebalik kehebatannya sebagai seorang raja, Nabi Sulaiman juga dikurniakan keistimewaan untuk memahami bahasa hayuan. Terdapat satu peristiwa yang menunjukkan sifat rendah hatinya. Ketika Baginda dan bala tenteranya yang besar sedang berarak, mereka tiba di sebuah lembah yang dipenuhi semut. Nabi Sulaiman terdengar perbualan seekor semut yang memberi amaran kepada kawan-kawannya, "Wahai sekalian semut, masuklah ke dalam sarang kamu masing-masing. Jangan sampai Sulaiman dan tenteranya memijak kamu sedang mereka tidak menyadarinya." Mendengar kata-kata semut kecil itu, Nabi Sulaiman tersenyum. Baginda segera berdoa kepada Allah, mensyukuri nikmat yang diberikan kepadanya dan menunjukkan betapa kasihnya Baginda terhadap makhluk Allah yang paling kecil sekalipun. Kisah ini menjadi simbol kerendahan hati seorang pemimpin agung yang tidak pernah lupa akan asal-usulnya sebagai hamba Allah. Menyaksikan sendiri keajaiban dan kebijaksanaan Nabi Sulaiman, Ratu Balkis akhirnya menyadari kebenaran. Dengan hati yang tunduk dan penuh keinsafan, dia mengangkat tangan dan menyatakan keimanannya. "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku telah menzalimi diriku sendiri, dan kini aku berserah diri bersama-sama Sulaiman kepada Allah, Tuhan sekalian alam," ucapnya. Kisah ini berakhir dengan Nabi Sulaiman yang terus bersyukur atas segala nikmat dan kekuasaan yang dikurniakan Allah kepadanya. Kehidupannya menjadi teladan abadi tentang bagaimana kuasa yang besar harus diiringi dengan kebijaksanaan, kerendahan hati, dan keimanan yang tidak pernah goyah. Ia mengingatkan kita bahwa segala kemegahan di dunia ini adalah pinjaman daripada Allah, dan rasa syukur adalah kunci untuk mengekalkan keberkatannya.